الفاتحة. وعليكم السلام. آمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الفاتحة. Была ранее лекция младший работали 20 лет. 82-м. Ну, надо, да. И что? Ну, я для тебя вот. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. Шахадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш Даьла гешт де. Ӏамала Ӏибадата Даьла, Даьла элча волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала къайле а гуча а тоаяь, вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна ба. Даьла элчанна вай устаза Хьажийна кара волча укх вай бусалба йишийна Марема да. Цун даьна-нанна, вежарий-йижарий, акхар цӀен цаӀ леста, акхар цӀен тӀа леста, Ӏахат ахӀлан да. Оаш балара тӀа оаха белла, Везан Даьла, из мел царга кхоачаш бале бале, бале бала, аскӀаш бале аскӀаш. Балийча, аскӀийча, бийца дарже лакхваьхий мулкий совгӀа. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола Элчан шапаӀат, устаз, беркат, Къуръан, иман, шайх, укх Маремага кхуга кхачийта, нийсса вошал Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. عما يصفون، وعلى المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Даиман хьаьша даьна ши кад Ӏооттар йолаш, елаенна йолаш, чувена хьаьша, хьаьша чӀоагӀа тӀера йолаш, хьаена цига дукха, дукха ши кад Ӏооттаяь, дукха хьаьша дӀавержа саг я Марем. Вай хаа дукха автостанце, автобус хьежа мел вар укхаза хьачувоагӀар, больнице мел венар укхаза хьачувоагӀаш вар. Наькъа водар, спортзале венар, ламаз де, массанена а дӀадала хӀама долаш, дӀадала хиннадар аьнна, фусам-нана цӀи хилча, аьттув балац из. Тхол дукха ши кад Ӏооттаяь саг ва, нийса еца йоаца, иштта саг яр Марем. Ший цӀен-даьна мукъа 50 шера 5 сахьат даьлча болх дӀавахар вола Султан, 3 сахьат даьлча дӀагӀерта, цу яа кийча, мала кийча, ламаз а дий, из цунна иштта из болх лелабар оал. ЦӀен-даьна мукъа хьайолаш. ХӀанз йоаккханчул тӀехьагӀа даиман хьавена салхьаж доаккхаш, салхьаж доаккхаш, даиман салхьа доаккхаш, сал доаккхаш, маьл кхайкаш яхаш яр, дуӀаш деш яр. Бусалба нахаца гаргало йолаш хилар, ер дика саг хилар тешал да-кх оаха. Укхун тӀа дӀа мел аьнна хӀама бакъ хургдолаш саг яр. И Марем гаргара саг яр цхьа, Маркин гӀо еш, Султан даь-нана гаргара саг яр цхьа. Ихи да, лоалахой да тхо, цхьа беш мара яц, никъ дехьа хьадоагӀаш. Укх дукха чулаьтта да тхо, укх яхаш ца бар. Укх чӀоагӀа сискал дӀайийна саг хургьяц, укх маьр-нана яр. Укх улица тӀара цу тайнгара дӀавода кхашалца хетар аьнна, берригаш вӀашагӀтехаш дукха саг тайна. Любой къамаьл, дий хьона, дунен къамаьл е, устаза къамаьл е, Ӏаламнаьха къамаьл хьахеза, Ӏурден царалца хьадийшар, из даг память бар. Вай Ӏодахале, дий хьона, Султан да Саварбикел хьарда шоана. Эггара мехка дика бола нах чулаьтта, Ӏаламнах чулаьтта ковра яр, вай Ӏодахале. Хетара, дий хьона, Ӏусман эзар долаш саг шийна бӀаргавайна вац цо. Укхун низ хӀама хургьяц цо хетара сутки яа. Иштта эзар долаш саг вар, шуна иштта. Укх яхаш ца ба, атха болх вар из, дий хьона. 5 сахьат даьр цига ваха везаш вар, укх яхаш ца ба кийчъяь дӀаваха везаш вар. Цхьа пӀаьраска дитац укх, дий хьона, укх кашамаш Ӏоваха, яа ца дийша, къора, укх къора ца дийшаш, укх юрта цхьа саг ма вац. Укх юрта дӀачувена цӀа, дий хьона, унахочоа, дий хьона, зӀамигачоа, воккхачоа, дий хьона, гаргара волчоа, воацачоа, е Султан карца ховш саг вац. 5 сом долча хана 5 сом, тум долча хана тумаш дезаш. Е салтий дӀахо дезаш, дӀа саг вац ер. Дика саг вар. Дукха хӀама дагадоагӀаш саг вар. Дала гешт долда цунна, дезал дика ба цун, Абаб дика Ӏалам саг вий оаха. Дала массанена зерат хьалха долда цунна. Къамаьл, къамаьл дац, къамаьл дийр дац. Дикаш даь йоӀ яр ер, дика вежарий вар укхун, дика йижарий вар укхун, дика даь-воша вар укхун, Бакарий, дикача цӀенах хьаяьннаяр, ший дикача цӀенах хьаяьннача беша, ший дика вар дӀайолаяр. Шоана Даьла раьза хилва, масса волчо баркал шоана дӀагуш аьнна, со шоана чӀоагӀа хьоадаьр. ГӀулакх даьд вайша, орцагӀ даьд шоана. Дала шоай тӀехьа дукха лелалда. اللهم إلا الله. إلا الله. إلا الله. إلا الله. Аллаху маьлехьа дола, фасхьехьа хьалвена. Вай букъал да. Да, да. Салам алейкум. Дала гешт долда, Дала къайгъа болба. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. لا إله إلا الله. ЦӀенош алсам хилла, яхалца ца йолуш Дала я тобаш я дакъа кхосса. Я навзи тобу цӀерва я гор яц бохуш. Ай, бераш, кхы да, кхы да верик. Thank you. Салам алейкум.